Ahanba maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taram na oksabaga loinana ikok no na khurimjari. Ngasi su mayam gi damakta nungairaba phunga wari ama puduna lakjare. Wari asigi mamingna Eisu kijeiye Tamnaba. Wari asibu ibirakbana Panthoi Okram. Hauzik mayam gi mafamda wari asi khudol tamjari mayam punna taminarasi. Khul amadani yamna haibi amaibi ngangbi don kaubi ama leirami achumba chatpi amaibi ni aduga haisu haitana haipa yamna sabi laibi kaubi amaibi sabi ama suleirami ngangbi don gini haibada masanapa yaibirel natana kana suleiramde mama masakha tarak ingna chikna hingjarami amubina haima lumina waton yorasi phawada hawatlamdri ni masigi suningdabise ho imagi ibi ama laimu Hagutlo ni nang bo. Kun legay siya nang gumbi ka na legi ha. Laibi do masamana ipapa kay hagang wawasan do na tulag do na. Hegde isaw lang lop mamado kumay. Kaino! Imagi si ka na Tamnaba lawri no ayuk sida. Ikay ba kang takangdra ba? Mina takraga ay bukay ni hay na kandorigi ba? Huh. Is. Yengun he. Kaya da nun he. Hay, kin he nasakto. Nasamduga pibamduga. Mi bumandin hey, lai musi dia. Adugi mingdo kaurakano hai ba ima. Ho ima usi apumbi manbi. Yengu. Nang nasida hauzik phawba tumduna leire. Ha. Asomda die. Nata ningabi hoy die. Ngayam ama phadana. Kaithelda selyam ama phanghawre. As taning de ima. Moy na mathaw leitabagi ayung nganta hawgalaga. Pata inchinguraga wahana tanbese. Adubo ay din adugumba laikhom itay raga seltan bido paminate. Nang di chabaga tumbaga chatbaga tawlayo. Ima na kangaroy. Ay nagkalibo akal mayam se. Ima, nasase, aray paminate ko. Is, taning din hey. Nasaktuga, kasilay mo hekman kay. Ngang thore ba wata aduga. Nang se, ay gisa ni haybaga yam ikay ko. Is. Ima nang atumay na di haynuda. Ay na horen migi lai thoram chalu bada purak pa ahaw athunga do ambata pizazare ko. Nangbo adugi thabak to tawranu haibase sungya mak yararoidra. Ha. Nangbo mina khanga abadi na samkhara hauri do. Loina mak phuibi khiba tare ni he. Hai su haitana. Hai payam sanu ko. Lairon khangi khangdi be ma. Mi yengi ni tawri dubu. Adugi ra imana nga saidagi sor manam innam thikai jagat ngangi bada. Sese, ay tawgi yenguse. Kudang tak pairaga, mihun kay diyaw gi hedi khangde. Ado irasu, sasa yeng sinaraga. Hayma, noy gisidi yam lurin he hayraga. Kayno, magi saning ba ama thadok taba yara roy hayrani. Ay na saning ba ama kok hayraga loy raba dubu. Huran bagi tarani. Mapugi no ma haybado, kaudaba payko, lay muy bi ma. Somda yasang lakpa asidani. Ngangbiton aruba laithaw ama tawrami. Asengba makidi laibina haidi haitana lairon khara paisilaga lairon subai sudabai tawduna phatraba thawaising kokthokpadagi khul asida nungdang khudingi maka phongakpani. Ngangbiton na waram pumba masanupada tamduna mama masa punna thawram adu tawminarami. Yaibirelna ima tawriba oiriba pumbase lekai miyamda khanghanbana pharoidra. Ngangbiton tapna mi pahin hari. Ibungo adu yaba nate. Laikay miyam na thazabi krabadi phay. Nataduna ima isada oina onsin birakani. Ay na tawribani haiduna hayrakani. Herada ima adu yakta yaba nate. Ima na ngasi fawbada kay aranba tawrage. Ay loina khangi ima. Nang khakna khanglaga yagadaba nate ni ibungo. Yengoy ima wa haike. Imungda sango. Aduga ne imagi laikada chapu ahingba ma leiramkani. Adu puruk chalo. Matam se thingdakini. Thingdakrabadi thawai sing aduna hena mapanggal kankini. Hoima. Asi hairaga yaibirel ada mamagi kadagi chapu ahingba adu puthoraktuna mama ada pirami. Sima sida leire. Atai keke awat apa leirige hairo. Yare chalo. Nang imungda thong phajana lonsilaga leiruso. Sida sum leige. Imagi na ting torke. Adu yaroi. Nupa masa Isa sokpa yaroy. Isa da moy na yengsilakani. Phari ima dudi. Yadadi hairo. Hoy.
Yaibirel imungda sangkhiduna thongsetna lonsinduna lekhirami. Ngangbitona thawaising adubu mahan phamda hankinaba sem sarami. Ngangbitona thawaising adubu kauba horami. He thawai malang ipomda saijen sailonda saktariba sing thoglaklo. La aro yawa pok sangnarasi. Pale pham taklage. Miram lenda lei heide amam tharei chankraba noigi leifam pirage lao lao lao. Ngangbitona leiwaga loinana sonduna kaurakpada. Migi yana khalukha khulesigi. Leirakon sangda koi pai pai duna leiramba thawai singada khanghaude. Ngangbiton gi yum tamna loinamak akiba maong amada mikupta yorukpa. Hai, kaino nangna mina somda angang makhong cha dawraba kanda kaura ibadi. Is kaya dano yengon he angang makhong cha dawra kanda kaura ikaidanaga haija sariba. Noi ngasi soiroise mafam sana legidi haidraduna koi pai pai dana leiribadu nungaibra ha. Akhoina paining dana paibaga nateko. Noi taibang mi oiba singse wakhal thelini khangaba. Ngangbiton thawai adugi wahaidu tabada masadu khara sauning laptawi. Adu oirabasu tapna phatharaduna ingna tapna hangai. Chami adu makbu waram pumbatam nangi awaba kokhange. Aina ngasi kauba korau nongza asidagi. Awaba haiba amha amuk leitrida. Aidi koicha chalaga koi pai pairaga arak pami kudingki halaga laknaraga leiba asinabu hena nungaireda aidi. Thawai amana amuk khara sauna haire. Taibang pal thadok jaraba ikhoibu. Noi taibang mi oiba. Noi gi kananabagi damakta. Ingna chikna leijaramba ikhoibu he kaihoriba asi karigino. Adubu noibu kanana kaurakpano. Mahakna nakhoida kari thodang sinarakpage paudomo ingonda. Thawai khara charangna beduna samna haire. Ho magi laibi haibi amuka thiman biduna. Aikhoibu mana kabok maru tara kun hekta langsilaga. Ha aduda tamnaru so aduda ki haluso na hekta tawrai. Akhoisu mana phazilaga thamkhibana hekta chali akhoisu kina. Kaino kina haide. Kaidana noinam kirisina. Migi ahaiba maibigi yumdaga hekta thazilibani. Akhoidi mapuna hairabani sadana adum chalure. Aduga moina amu akhoi sangaktanabani haidana laiwatinwa mayam ama kamthore. Warida akhoisu noina tawbirise. Pharese. Ngasidagi noibu aina lairamlenda thabiraki. Sidagidi amuk khana laktabu ayuko noisu. Asamna ngangbido na thawai sing adubu lairamlenda thabikirami. Somda laibido mana haida sanaba thawai singdo lairamlenda hankibado khangjaba nate. Mana haitana yenguba mi amasu anaba henjinduna imungi mising saunaraduna khawang khangdana chenarami. Mina lai phataba thajinbirakpa adubu mana nuksisangni bani haiduna asa athak mayam ama thado urabani. Mana yenguriba nupi adugi mamaga mapaga sauna laibigi yumda laami. Iyumsibo mi leibro. Hai haisu haitana haiba sabi laimu mi laubi manbi thulau launang. He usitaba saradana Mathibong tak daisa thoga laina zakhibani kaina haizindana thokta tholokhisanu khangnidana manga sidia kaida sengani ma somda imungdana mama mazadu murum sonaduna wari sanari. Hai kari sare hausikti ha kari sarage banang sumangsida urau tharauriba sitaredana ha aina tawganu haibadana yakhibraba kai khumdorige hausikpo ha kai khumdorige tho mapanda tho adugane ngangdalu susalo. Ima nang amta tho chalo ai leite sathoki hairusu natradi yararoi sum ngangba lawba henjelani. Ngamoi ai thopaga ngamoi ko akhangbi nang adum thongso ai yaholakanu. Kaina khoi masibo sigi phibam sida ai thouradi kai oidorige wakhandamda khalaga yengo. Ima so aina purakpadadi namit na du law thoktuna noktuna isa tani hairaga senbu oiro chana thangna bu oiro adum lawkhiba natro. Amobido laibigi wa aduda yak tawraga khumei. Ha adubudi pura abanina loksin bata bani kaino kana ba pot puraga bu kapna loksin ba yabro kaino ne ngawro banang bo. Adu amta tho saloba ai leti amta haibiru zoba ima. Mapandana sauna ngangduna leire. Kaya do isitna yangone. Hoini mainaga karimata hairaktu siyangone. Hai taribra. Sida sum nang natom to purok sonduna leibena dikana rai. Ibani
amai bi ngambi ton do ko do yaroi yum da chana tausi kai do bagi chatoino angang khamana ekhoi bu sitabane makhazai du dane khupak sina amuk tak pina tharam khige ya de haiba du mane khangalam ge ba mangasi nang na sida makhazai da khupang na thakini haidana muktana leiringai da asom dana sa du di phibam ama taramaroi ne imung gi mi sing di amai bi ko bu chali boi ningam gane aduga sidana khupak thadu ni haidana mi gi sumang sida mukta sing sadana leire onthokpani he asam na matai manaw ngang naringai da amubi do imong dagi tapna tholaktuna kana kari thabaki oirabano isi amubi yam khangsina tabaga saina kana kari thabaki no kakaidana nasa nupi hai suhaitana ahi apa yam sabi do kadai de lege amta kau thokbiro ai lai ngai sidane mamai da khupak sin amta on dana thajaramge kaino da ibema nang si yum sida hek ta lai hairaga akal aringa sari badubo ho yum se aigi ni aigi khangbire dana kholgi am kan khalaina kari tawre kaidorami habadi hangdakhe ho hange khalambani adubu nangi wa khuhai du da hangningdre ho hangningdre isi amubi adumaina gadi toksilakano nasanu pi muthi thibi kasilai muman biduna khangsu khangdan yam khangba sadana mi gi lai phataba sangbadubo mana mita khamdabi sangbani kaina haijindana sel yam amating halibani mathi bongdo tab makhai sa thoga seran turan mahi sonjalambadagi hauji aruba phibam amada lehori bane karigi no mana dumaina tawridubo adubo hauna bro haima adudi haiba kanano ama yenghangedi haidadana sida hui angawba sadana lauduna leirisina karigino wa sitabada kainom tawreko aikhoine sida laibadi matung mana adumaina tawnu haiduna haigi haina lakpane khulgi miyam da hairabadi ma phibam taroi khanbane aikhoine hana phajana haigi haiduna laibane masa leirabadi amutuk thopiro ai wa khara hairamke ma masa di leite chathokine ai horen ma halaga hairage lei haibasu khangi leite haibasu khangi adumna phatta phatta buna sa do losilaga thamgada bana te koise haima leite bu leite haibani aina kedo bugi losan dawrige nangna haidu bu kai nomi aina hek thengna ba matang thoklabadi ne kaya nungai roima ai thengna da ba haidana ne isor khoiram hayu ko asi hairaga makhoi ani da laibi hoigi yumdagi adumak sauna thokirami aduga ngangbi ton bu amuk kauduna yenghanaba tawrami ngangbi ton su masanupa yaibirelga nupi adugi yumda anaba yengbala ami ngangbi tona nupi masa adu hek upamaktada yam pakhatna haima kaina tawriba matawside loiredana ngangbi tongi matawda imungi mi sing tumi painarami mapaduna pakhatna hangjarei kaidobu yawrage ima maibi angang asigi thawai satnaba hotnarami nupi adugi mama na ipa pakhaladuna ha kaino haisibu ima maibi lai phataba thajalakpani magi thawai mi anidi mapan thokpa hokre phibam sidi onthokpa phibam amada leiramledana mama do kaplita sengna phamungda yataduna leiriba machabu nungshina yengjaduna mi paina ima maibi isa sibu amukta kanbi nanaw na isa gi thawai bu ima dagi phigau sa na yazari mama aingonda isa sibu soida ngamdana sinabiyo ai kashu tawrese aikhoi mayam sangdana hotnaminasi isor khoiramsi laithau amadi tawdaba yaroi hujikti horen namidangdana magi thawai mi kausinsi misik miracle tadraba matamda ibungo khurasiga tawraga laithauda sangadaba potlam singdo khara theminaro matam se thengkini imana haiba singdo theminaro osalo hoi ima khura thoine hena changadaba nate adum soida phangba ngaktane hoi ibungo lao kari no du hairo asam na ngangbi ton mama masa changduna hotnabiduna nabi masa do kishu thaidok pataw khidre matam di asam hawkhiduna chayol mari hairakle matam khara tumina leiruba laibi do amuk magi haunabi lairon sudana sonbi do amu haurami ahingi matamni laibi do maningi haining makhongda chapu ahingba tawduna lai phattaba kauthoami khwaidagi thiba masana isau chawraga makongna ipik pikpa laimu ama thulaktuna laibi da yengna hairi hai kaino nangna tanja minja mai sa sadana ahing sida kauri isibo janaba thaknaba su amata yawrakte sakta siga onthokna thikreda ki bukini masakse masamjiga hai taning de
nathibong iraw he law khoi hek tholakpaga chana thangnaba hana hairi dubu kaino charu law haina ne nangbo ahinga sida kina kawbana te khangaba nang di kai gi kina kawriba ai muk sak phajaba akhoi marakta leipona te khangabo ai bu nang na kawri se kai gino hairo tarage taw haibana te thabak tawgadabani hoima ngammaroi idi thabak tawbaga khujing chukhini leisabini aise aduna khujing khoya su hanbaga yabana te khangabo nang dawna thihan ba yabana te nang yamna taningre ko nasaktuna khara phajaradi phai wa hage munata adugane thabak phajana pangthogadabani aina haise nang wakhal taredana tarani haibiro ado kaino ado haibo kaino mayek sengna hayune nangbu matam se thiangkhrani ne horen ai kai pizza doino hangi tawbani as nang sima chabagi da hai leye aina puthorei ba kabok na chal tare se si jaw ngasi gi di khangaba hayeng ahaw pizza ge yom sidagi makha thangbada chalaga konthong mari subada ngangbi ton kawi nupi ama leibane moidane aki akhang khara piru sa salo tawre do noi taibong meyoi bagi hauna bi tamnabi ki hen bi se amu haure chatta salo ngangdana leirano hoi ai chalu khige ko hayeng di ahaw pura uko asi hairamaga laimu ado mangkhirami laimu na asum lakpana ngangbi ton gi yum yorami marai bakna thiri so ngangbi ton do laitho ama pangthok tuna leirami ngangbi ton masada sahum ama phangami laiba thawai du phana ba masu laison akanba ama sonduna laimu du pharami adugo wahang hanglaami hai nang bu kanana kari maram gi damakta tharakpano asengba asumba wa hayo natrabadi nang chaibi chaitheng akanba pigani khangu hai ai asengba haijage tayana tadi kanbirakano ai di pangal sonjabine adugi chaina do ai khangba ngamjaroi laibina aki akhang khara piru cho haina lakpani ai su kire tamna dawba laiwada hana duks launa thome kai haino khangdimi tamna baga nang di hingsabi is tawriba phibam sika ngang thoraiba wahai wata maka puraiba thodang sika onthokna sana khidrida laima hai wa hangi sengna khumo kai gino laibina sida atamna tharaiba de ma kaida le hawi kaidaw hauge yam phattaba na pine mado ai khoi su upai leitabadagi aduk ya thanga iba haiduni karigumba akhoi gi marakta su yam phattaba yawribani moina taibang pan asida khongda khrabadi mathak makha ongani haujik su mahak atopa thawai sing kauthoknaba taw hauribani noigi khul se aruba phibam amada soidana oirakani haujik thinghaudrabadi is onthokpani da laibi be manangse adude ai haujik kari tawni tawrisidi khulsi loinamak turei irei chenba taredana aibu ibunga tabro tholo amta mapalda yai birel mamana kauri ba do taraduna imongdagi hatho do tholaktuna hangai ima kedabu yawrage kedawrage aduk matang saduna kauri bade ngan khai lai thau tawringe da nomata kauraktraga ngasi kauri bade kedawrage as kai khup phajano ngawre daidi oima masaga khup ama tawraga kaino mi ai ngawre haiba hai tumina layo mai leilangano kai kana dabada yai birel ngasai makai thoina yengseludabani tara iba khonjel adugi matung ina yenglubada laimu bi thikraba saktam aduna mangonda yengna nokmi tawduna leiramba du ubada khangpre he khangna khangai hairei oima phulai kiyena sakto nokselakano muriba khumuduga nasamduga sabanduga leithona mai domta kaino pamuba adumaina nanaw oibida adumaina ga haire idubo as tukanje kaino ima hai yare nang amasu laimu nangi ngasagi wado isa no pasida amuk hayo aduga khulse amta kansi nangsu thadok bige amuk hana taibang miyoi bana kaubada laktana ba itobige laimu na waram pumba mayek sengna yai birel to so amuk haire yai birel su wakhan ngahak khallaba matungda tapna hairi adude ima tanjasi chapjare ngasi hauji hita tawrasi ai khungi misingda pau pirake kangsi yaiduna mipum khuding ma kokthok aduga laibi hoigi yum tamna adum chalake adu yade bungo kaigi noi madude adumok mana tawbududa tumin adum leirase habro hai angawba
ꯇꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯌꯩꯒꯅꯨ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯌꯨ ꯅꯣꯏ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯤꯅꯔꯒ ꯅꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯈꯟꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯟ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯀꯟꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯜꯗꯣ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯍꯨꯝꯃꯨꯛꯅ ꯀꯥꯡꯁꯤ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯈꯔꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯈꯔꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯈꯨꯔꯛꯀꯤ ꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯃꯝꯕꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯤꯌꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯦ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯃꯤꯔꯥ ꯍꯥ ꯆꯐꯨ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒ ꯀꯄꯣꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯕꯣꯛꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕꯗ ꯅꯪ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯌꯝꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯌꯨꯗꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯀꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕꯤꯗꯨ ꯇꯨꯝꯃꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯍꯥꯊꯨ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯕꯒ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯅꯪꯅ ꯊꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯇꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯈꯪꯖꯗꯤꯌꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯗꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯉꯣꯏ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯔꯒ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯉꯥꯡꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯌꯥꯏꯕꯤꯔꯦꯜꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯖꯔꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯔꯣꯏ इखुद अनि लोनदुना हाइजरे अमुक्ता ngakpiyo अमुबिना मियामगी मफमदा इमा इजाने इखुद लोनदुना हाइजरे इमा इजागिदी कनासु लेजद्रे मरम अदुना मियामना नुंगसिबिदुना हंतकिसिदी ngakpiyo अदु ngahन मखै नोय करिमता खंथादब्रा हा नसा असिदा नंगना करिगी ताक्तबनो हौजिक अदुगी मतम नते असमना लाइबी ममा मचाना फना हाइजरबसु खुलंगी मीसिंगना ताखिद्रे मतुंगदसु अदुमक तौरकनी हाइदुना ममा मचा अनिदो खुलदगी तांथोखिरमी मसिगी मतुंगदा खुल लेकाय अदु ngangbitona phajana ngak senduna ingna chikna lekhirami